Assalamualaikum. Hari ini Teh Yani lagi nganter berobat anak Teh Yani ke rumah sakit. Anak Teh Yani itu ada kayaknya ada luka, jadi infeksi di kakinya, jadi harus ke dokter kulit. Pemeriksaan kita lanjut nunggu giliran dipanggil obat dulu ya. TNI ini berobat pakai BPJS sih, jadi lumayan. Langsung ulang bebas. Cintanya ada san. Dia juga nunggu spotting. Kira. Dede. Kumar. Sian labu. Ah, tuh. Just again. Udah nyampe rumah, masih hujan.